RVA Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Luka lian 21, a neu 12 panin ah 19 na ciang ahi hi. I Catholic pawlpi i biakpiakna kum a sawt lo in ah hong bei dih hi ta a, a sawt loin Adventu hun a tung dih hi ta hi. Hih i sim lungdamna Lai Siangthote in zong i et tak ciangin ah hun nunung tawh kisaite kisim a, tua hun nunung tak ciangin ah bang thute hong piang dih a, mite in ah upna nei mite, thuzui mite bangci bangin ah mu dih in ah, bangci bangin ah hong mu in, bangci bangin ah hong bawl dih hiam cih thu tawh kisai i sim hi. In ah upna sungah i om tak ciangin thuman thutak tawh a nungta mite kisuak in ah, tua bangah upna sungah a nungta lote, thuman thutak a deih lo, thuman thutak a nuntakpih lote tawh gal bangin ah i om hi. Tua bang i mah bangin ah hih upna i neihna hangin ah mi tampi takin ah hong galbawl, hong elbawl le hong gensia bek tham lo in ah hong bawlsia nuam uh hi. Tua bang hong bawlsiatna sungah, hong bawlsiate sungah kumpite ahi zongin, ahih kei leh thuneite bek hi lo in ah, i unau i sanggamte nangawn in ah eite hong enkhial, hong mukhial in ah thusia hong bawl thei dih hi cih zah dongin ah Topa Jesu in ah na na gen hi. Zum kong mang kong nangawn ah hong puak in ah thu hong nei dih uh hi ci-in ah na na gen hi. Ahi zong Topa Jesu in ah hih bang na tuah uh tak ciangin ah lungkia kei un, lunghimawh kei un, phamawhsa kei un. Note adingin ah kei i thu teci na pan nadingin hun hoih khat hi ci-in ah na ngaihsun un ci-in ah hong gen hi. Tua bek tham lo in ah tua banga thu hong kineih tak ciangin ah bang gen dih ka hiam ci-in ah lunghimawh se kei un. A hun a hun in ah note i gen kik dih, dawn kik nadih thu keimah in ah kong theisak dih hi. Pilna kong pia dih hi. Patau kei un, lunghimawh kei un ci-in ah tha hong pia hi. Tua ahih manin ute naute, tua bang in ah eite in ah upna hangin ah hih bang haksatnate i tuah tak ciangin ah mihing lungsim, mihing ngaihsutna tawh kithanem thei, kithadah thei in ah kilungneu thei kha dih hi. Hi mah ta se leh tua bang hun tak ciangin ah Topa Jesu gen in, lunghimawh peuhmah kei un, lunghimawh kei un. Bangzah ciang dongin ah Topa in a gen hiam cih leh, note i lu tungah om samzang khat nangawn mangthang lo dih hi ci-in ah tha hong pia hi. Tua manin ute naute, hih Topa Jesu kammal pen eite adingin ah thangah huai mahmah, eite adingin ah tha hong pia mahmah hi. Tun tu laitakin ah upna hangin hi ta leh, a tuamtuam hangin ah haksatna tampi kituak hi. Lungkhamna, sinkhamna bekbek ahi. Hih bangin ah lungkham sinkhamna tawh kidimin i om laitakin, eite in ah midangte, upna a nei lo mite bangin ah patau in linglawng in ah i om khak loh ding thupi. Bang hang cih leh eite Topa in ah tuni in ah kamciam hong pia hi. Na lu tunga samzangte nangawn kisia loin om dih hi. Aman ah a vekpi in a theihsa hi. A vekpi in ah ama i ngaihsutna, ama i bawl nate ahih manin ah aman ah a kemcing hi ci-in ah i thei hi. Tua manin hih bangin haksatnate, hih bangin ah khat le khat kimuhdahna, kimuhkhelhna, kibawlsiatna, kikosiatnate pen a om thei lua hi. Tuma Topa Jesu hun khit, thuzui masate hun lai pek panin ah tuni ciang dong a om om lai hi. Tu mahmah in zong Nigeria gamah persecution ci-in ah pawlpi a kibawlsia, kibawlsia in ah siampite nih bang thahna thuak hi. Hihte i et tak ciangin ah amaute in ah thuman thutak, thuman thutak a nungta mite amau i nuntak zia tawh kibang lo ahih manin tua thuman thutak pen mudah hi, ensan hi, bek tham leh bawlsia uh hi. Tua in ah hih banga bawlsiatnate, bawlsiatnate a om tak ciangin ah eite in ah tua bawlsiatnate hangin ah lungkia lo a, hih bawlsiatnate i Topa Jesu mahmah nangawn in zong tua bang bawlsiatna thuak na hihnate, Topa Jesu thu a um thu um mite mahmah, mi siangtho Stephen te mahmah in zong bawlsiatna suang tawh denlupnate na thuak ahihnate tuni in ah phawk ding hang. Tuate eite in ah tuni a i tuahkhak ahi, i nuntakna sungah i tuahkhak haksatna tuamtuamte hangin ah lungkia pah lo zaw a, hihte in ah Topa Jesu gen mah bangin ah keimah teci nong pan nadingin ah a hun ahi, hun ahi khat hi cih bangin ah na na zang, na na la zaw un, hong cihnate phawk in ah, hih bang hunte tak ciangin ah i upna man in ah bang hiam ci-a i pulak zawh nading, i pulak khak theih nading Kha Siangtho Pasian in ah mimal kim ciat thupha hong pia ta hen.